Nos ta resa. Padre Santu, nos stima bo danki, Tata di amor, pa bo gracia, bo misericordia ku bo tin pa kada un di nos. Tata di amor, bo palabra ta sirbi semper komo alimento pa kada un di nos, Señor, no importa kuantu be nos les'é, nos meditá riba dje, semper bo tin algu nobo di papia ku nos. P'esei, Señor, awe tardi, papia ku nos. Mustra nos, Señor, bo konosé kada un di nos personalmente. Bo sa kiko nos tin mester. I p'esei awe, Señor, duna nos nèt e lokual ku bo sa ku nos tin mester. Usa mi komo bo instrumento, Tata. Pone na mi mente kosnan, Señor, ku splikashonnan òf algu mi tin di trese pa mi mes i pa tur sobrá ku ta akinan riba Zoom, kada un di mi rumannan, ku nan tambe por risibí for di bo. Ta nos orashon, Tata, pidiendo bo Spiritu Santu su presensia meimei di nos, bo angelnan santu pa kompañá nos den nos hogarnan. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, bon nobo Amen. den práktika. Laga nos wak nos a keda bia pasá. Let's double check, check. So pasa de esaki. Ok, ok. Kier sa la mi djis pensa un rato. Eh, dan un kos. Sí, quizá nos a touch esaki tambe kaba. Nos a bin aki nan, berdad? Nos a hasi esaki. Ok, kinan nos a keda. Ok, bueno, nos kuminsá kinan. Na e krus. Salmo 85, versíkulo 9 te ku 13. Kita aki. Sí, tin ruman ku ke lesa dja kinan nos ta sa kente motor pa nos por drenta den e les. Tin ruman ku ke lesa Salmo 85, 9 te ku 13. Siguramente su salbashon ta serka di esnan ku ta tem'é, pa gloria pa biba den nos tera. Miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro, hustisia i pas a sunchi otro. Bèrdat ta brota for di tera i hustisia ta wak abou for di shelu. Mi ta mira e sobranan, Steven. Ah, ta esei mes. Oh. Eigenlijk, awara. Sí, eigenlijk, ja. Het is just dos, pero... Pero nada. Ja. Ok, esaki meta, meta suficiente. Nebe te kuche su. Ok. Dus, um, ok. Ahí pone así, dus, ora nos medita i um, kòrda riba nos Señor Hesus. Nos sabi ku, ku Hesus eigenlijk ta e sentro, manera Bijbel ta yam'el e lamchi, ku ta kita piká di mundu. Ok, tur ku kere den dje no ta bai pèrdí, ma ta haña, òf sí, haña bida eterno. Dus siguramente su salbashon um, ta serka esnan ku ta tem'é. Ok, tem'é, den otro palabra, tin rèspèt pa Dios, respetá Dios, en bèrdat, referensiá Dios. Bo sa, bo tin un, manera di yam'é, eer pa Dios akinan, dus siguramente salbashon. Ok, ora nos para ketu riba e e ex ladron, laat mi yam'é manera ta, ex, pasobra en ke ta ladron, el a wòrdu pordoná pa shelu, right? Anto, ya, nos ta mira kon Hesus su man tabata ta pa salbashon di esun ku ta tem'é. Dus e ladron, eks ladron, finalmente a teme. El a tin un rèspèt pa Dios. Anto den e kuadro ei su salbashon por a yega serka. E otro no tabata tin e rèspèt. E otro ta bisa, Si aba ta Dios, ba abou salba bo mes i salba nos. Den otro palabra, e no a kere den Hesus. Right? E no a kere den Yu di Dios ku e ke men e tin ku hasi algu pa e por mira ke ta salba. Pero e otro no a pidi pa e ba abou. E otro pidi e salbashon einan. Te e bo ta mira ku un a pidi. Laga nos bisa algu p'e mira, miéntras e otro a pidi pa medio di fe, sin mira. Kere el a kere den Yu di Dios einan on the spot, miéntras e otro ta bisa, No, bo tin ku hasi algu pa mi sa ku ta bo. Eigenlijk tin mei kere sin apsete mes tambe òf un ròl di apsete djis p'e bafa dje krus ei. Right? Dus miserikòrdia i bèrdat a kontra otro. Nos por mir'é den e kaso di e ladron, eks ladron na e krus, pasobra miserikòrdia a kontra. Siendo ku e tabata kondená pa muri, e por a haña tòg salbashon. Pero ta bisa, Bèrdat ta brota for di tera i hustisia ta wak abou na shelu. Ke men e kombinashon, Samuel ta bisa bezig. Ya. Dus nos ta mira e bèrdat ta brota for di tera i hustisia ta wak abou for di shelu. Oké. Ke men? Dus bo tin akinan, mi rumannan stimá akinan, bo tin e salbashon ku ta bini atraves di Kristu, miserikòrdia, Ok, pa wòrdu proveé dor di e bida di Hesus, hustisia tambe alaves, ok, nan a sunchi otro. Den otro palabra, nan a touch ku otro. Miserikòrdia i hustisia, touch, ke men di pa hustisia, ki tin ku pasa ku nos? Kada un. Ki hustisia ta eksigí, demandá di nos? Morto. Morto. Mira, bo ta bisa bo, pago di piká ta morto. Pero akinan bo ta mira e hustisia ku ta bisa, ma e don di grasia ta bida eterno den Kristu Hesus. Ma mira e ke men di, morto nos mester ta, pero nos ta bibu danki na Hesus. Danki den misericordia. Juist! Hopi importante. Danki na misericordia di Dios ke men di eigenlijk ta un bida wata. P'esei nos tin e loke nos ta yama alabansa. Nos ta la mi lepnan alabá bo. Òf manera e salmista ta bisa, laga tur loke tin rosea alabá Dios. Amen. E ta bisa otro tur dia nos mester tin un alabansa riba nos lepnan. Bo so dje bon i Dios ta pa nos. Apesar ku bo no ta mir'é direktamente tin ora den tur kos, right? Pero e ta den tur kos den e sentido ku si no ta p'e bo no t'ei. Si no ta p'e bo no tin salbashon. Bo komprende? Ta Dios ta esun ku ta preservá nos pa nos por t'ei awe entre e bibunan, nan e pone asina. Ok, dus esaki ta hiba nos n'e siguiente fase, pasobra nos a pasa tres kaba. Yes, mi bai bek. Ok, nos a laga bisa kuater, so unu, dos, tres. Anto ahora nos a yega na e di kuater awe di e plachi. Anto ta bisa, Dios a pordona mi i mi ta kere esei pa medio di fe, pasobra mi a arepentí den ter mi kurason. Ok. Dus tin algu ku tantu shelu ta hasi, Dios ta hasi, pero al mismo tiempo tambe mi tambe tin ku hasi. A mir'é? Tambe tin un kos ku no ta bai lòs for e otro ki nada. Nos lesa esaki si ta bon pa nos lesa. Si un hende ke lesa, Promé Juan unu versíkulo nuebe. Promé Juan unu, versíkulo nuebe. Si no tin e por lesa. Esaki tabata e lus berdadero ku ta lusa tur hende ku ta bin den mundu. Na promé Juan. Oh. Sí. Mi ta lesa e un tene akinan. Bo. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Juist. Ke men aki nos ta mira den e e tekst aki? Nos ta mira dos kos. Nos ta mira e parti di nos. Ku ta bisa, si nos konfesá nos pikánan, anto bo ta mira e parti di Dios den dje. Ke ta bisa? E ta fiel i hustu pa limpia nos di tur inhustisia. Ke men e dosnan trahando huntu, ami ku Hesus. Mire, abo ku Hesus, Esther ku Hesus, Clary, Steven ku Hesus, kada un di nos ku Hesus, trahando huntu riba nos salbashon. Dios por ke hopi kos pa nos bèrdat. Mare ta, mi ta bisa mare ta Dios so tabata disidí. Anto nos so, nos tur lo a salba gewoon masha dia. Mi ta kere Hesus lo a bin masha dia. Pero e no por tuma un desishon pa bo, ni pa mi, ni pa nos. E tin ku bai vrijwillig. Ami mester por ke bèrdat di bisa, Señor, bo sa, liberá mi ke salba. Di bèrdat, liberá mi tin yega serka dje konfesá mi pikánan. E ta E ta di fiel i bèrdat, pasobra el a duna nos e libertat pa nos mes skohe. Ya. Ke men di, el a stima nos asina tantu ke no a pone regla, bo tin ku ta kinanan. E di, no, bo sa mes skohe. El a laga nos mes skohe. Anto ta p'esei un ehèmpel ku ora ku mi ta hasi orashon, mi ta pidi Dios, Tata, bo a duna nos e libertat pa skohe, pero mi no por nada sin bo. Yuda mi, guia mi, no laga mi mi so. Pasobra sin dje bo no ta nada. Juist. Juist. Sí. E libertat ei el a duna nos, anto e no ta bai viol'é. Bo ta respet'é, anto ya, si mi ke, no, so te e ke salba mi, el a duna mi su, el a duna su úniko yu kaba, e yu a entregá su bida kaba, tur e kosnan a tuma lugá kaba, e ta den shelu intersediendo ke ta bai pa nos, ke men tur kos e si ta hasiendo di su parti. Bo konoce? Dus, mi bo yega mañana bisa Hesus, pero si, pero tog tin un kos ei. E bisa, mas tuko. Mas ta duna bo, es mas ta duna e spiritu pa intercede ku palabranan ku bo no por, ku no por wòrdu ekspresá. Bo manera laga e spiritu drecha e orashon di bo na kaminda. Tuko mas ei. Bo ta keda na bo. Right? Anto en berdad, i nan nos ta pegá. Ok? Pero biniendo bek riba e plachi, Dios a pordoná mi ta kere, mi ta kere esei. Nos tin di kere. Ke men di e salbashon ta basá riba fe den Cristo Jesus, kere ku loke Jesus a hasi por konta pa nos i ta konta pa nos si nos kere. P'esei ta bisa, ke nan bisa bo fe a salba bo. Kere, djis kere. Ta tin varios kaminda la bisa djis kere. Awor e ta fásil pa bo kere ku gewoon kere asina ku bo a wòrdu pordoná. Nan bisa si bo tin un bida roekeloos, bo a yega na Hesus, tin ora e kos ta bolbe bini na bo mente, bo ta kere Dios a pordoná mi. Right? Meimei di bo kaminata, bo ta kere Dios por a pordoná mi koe. A mira? Djis kere. Ma mira, p'esei ta bisa si, ke men di ku salbashon, ke men e hustisia di Kristu, nos ta risibié pa medio di fe. Anto bo no ta mir'é. Kere bo tin un kere ku, ei, mi, mi, mi haña e hustisia ei, anto mi ta mantené e hustisia ei. Mira, mi ta mantené, sí? Mi ta pidi algu, bo por a papia un tiki mas duru? So mi tene haltu haltu, anto awa ta kai ku bos ku welek aki na Kòrsou, anto mi ta tende bo. Sí, laat mi wak si por hale un tiki mas seka aki. Mi double check. E men di mi. Hopi de kua bai mas seka. Ahora mi bai wak. Sí, sa ku Ta skucha mi bon? One, two, test. Of Sí, hoki awor mi ta nada? tende mas mihó. Sí. Sí. Nee, wak si bo bai den audio setting hisé tambe un tiki. Nee, ta tur turisá un. So mi tine tur turisá, pero dor dje bos ke wele ku tur e konakinan, ta difísil. Awel, sí. Bon, mi ta purba na raise e volume un tiki di mi stem. Ta bon, ta bon asina. Awel si. Ok, ta bisa dus, ok, dus e parti promé nos tin un kere pa medio di fe. E ta bisa, Hepa, mi tin, mi ta un kriatura nobo, ata tur kos a bira nobo i e kosnan ku mi a hasi den pasado a pasa pa olvido. Ki bunita ta ora bo sa, ma ku ora bo hende si ta sigui marka bo, kòrda bo pasado, ok, pero no ku Dios ta lubidá di lubidá di no sa nada, so si ta ta nos por haña verkalking, pero Dios no. Pero si den un sentido ke no ta but'é tres'é bèk na memoria, ke men el a tir'é den doofpot, e no ta atendé ku e mas, e ku a pasa el a pasa, awor bo a bira un kriatura nobo. Mire, kosnan bieu a pasa. Entonces esei ta bunita di Dios ku si bo yega wòki sega dje, loke ta bai hasi nos ta un kriatura nobo. Entonces p'esei e yama un nansementu di nobo. So di bèrdat bo a nanse, ora bo e promé nansementu yen kos straño nos a hasi. Pero awor nos ta nanse di nobo, nos ta bula un second chance, Página limpi, e bia ki bo tin bo mente bei bei kiko ta bon kiko ta malu, dus bo por kana den e stapnan di Kristu. Mira, bo ta un niu, niu, ke bo ta nanse di nobo, kriatura nobo, bida nobo, página nobo, tur kos nobo. Hesus ta ofresé, ta erase e konan di pasado. Bo sa paso awor nos ta bay start back. Right? Na ta bisa mi deseo ta o Dios crea den mi un corazon nobo. Ok. Salmo 51 versiculo 10, ta bon pa nos lese. Salmo, si mende ke lese. Salmo 51 10. Mhm, Quiere bisa. Mira die. E ta bisa, Crea den mi un curason limpi, o Dios, i renobá un spiritu recto den mi. Be Jesus a bika ami Sí, dale atrobe net. Mi no tende tende ook. Crea den mi un curason limpi, o Dios, i renobá un spiritu recto den mi. Den mi, juist. Crea den mi un curason limpi. Ke men ora ku ora nos wak esaki, rumannan ke men di un poco nos tin pidi Dios ta pa e por crea den nos e ora ei un curason limpi. Pues e curason ora bon ta un nancimento di nobo, anto den e nancimento di nobo bo mester tambe un mente nobo. So bo no ta nance eigenlijk realmente como un un hende cu bole nance tur, manera Nicodemo a bisa. Acaso mi por bay bek den barica di mi mama? No, cu ta posibel. Hesus un papia dje esei. P'esei ta bisa, Eigel e nansementu di nobo ta un mente nobo e ta. Right? Dus bo ta bay mira kon nan otro, hasi kon nan otro, ta un kambio di mente e ta eigel, no un kambio di kurpa, sino di mente. P'esei e salmista ta bisa, ok, krea den mi un kurason limpi. Esei ta loke Dios ke hasi. Awo kor humano ta kere Dios ta bes deseo. So atrobe mente tambe por sa ke kambie. Ke meni literalmente saki celebro hinku nobe den. Ta kon Dios ta bes esei. So ora bo nos tur tin ke eksperensiá òf mester òf tin ku eksperensiá e kambio di mente aki, eh. Dus kon ta bai tuma lugá? Papia ku mi. Mi ta kere ku Dios ta bai duna nos un forsa, e ta bisa un forsa renobá ku bo no tabata tin, bo ta hañ'ele pa bo por pasa riba bo pikánan, pa bo por vense e pikánan. Ke men di, pero huntu ku bo bo tin e fe, Ya ku bo a wòrdu renobá, abo mes tin ku kana riba e kaminda pa bo entregá bo mes na Dios. Ora bo entregá bo na Dios kompletamente, mi ta kere ora e ta bai mas fásil pa bo. So komo hende bo por strompeká, pasobra e diabel ta keda bo tras. Ta Ja. abo mester por, uh, como te bisa, vence e maldad, pa abo laga e, como te bisa, pa bo laga e, e claridad bini bo dilanti. Mi ta kere ku e ta traha ku nos tambe via di Spiritu Santu. E ta papia dor di nos, dor di e Spiritu ku nos. Anto asina e Spiritu Santu ta konvensé nos pa di nos piká, pa nos bira fo'i nos piká. Ja. Ok, ok. En otro palabra, e, e, e trece men un U-turn. Un, dus wat ik men als bisa un conversion, dus un U-turn. Un conversion eigenlijk un U-turn. Pasobra bo ta draai rond o. Ok, awor aki ta gewoon un bocht, laat bisa bo para na un punto, bai e otro banda o. Awor aki bo ta bai direccion otro bo, dus un otro caminda. Awor aki no mi caminda mas, sino e caminda di Dios. Cambio di mente. Exactamente. Sí, e kono ku mi tabata gusta hasi, tiki tiki Dios ta kita nan. Right? Anto bo ta bay ripará, eh? Ora ku e Spiritu di Dios ta traha den bo, tin konan, laat nos bisa, ya, ento sosodé tin ora di gòlpi, dan bo ta ke men di, no, e ta, p'esei santifikashon ta bira largu, pasobra bo tin ku realisá, tin konan ku nos no a realisá ainda ku nos tin pensamentunan eróneo riba dje, pensamentunan malu riba dje. Right? Dus e ta bay hiba bo na e rason di kon Dios ta hacié tiki tiki, e no ta tover nos di un seconde, ta pa nos realisa, bo tin cu realisa. A dun paso bo tin bisa e e bo berdad ta un egoismo ta un co cu ta mata of jalusi of ladronicia of adulterio of bo sa ke bo tin cu Bo tin ku realis'é. Anto pa ora bo realis'é pa bo por odi'é. Right? Pa bo bisa manera koe mi no ke koe. Bo komprendé? Anto e ora ei, ora pasobra ora ora Hesus a bin den kòrabon Hesus e tabata eksistí semper, right? E tabata den eternidat ku su Tata. Dus, ke men un ku nunka konosé piká Beibel ta bisa. Anto, ora ku el a drenta òf e tuma e kurpa ku e naturalesa malu ku nos tin aki, bo por imaginá bo kon inkómodo lo el a sinti? So, e no a konosé piká, ke men awor e ta den un kurpa ku un naturalesa ke tin ki bringa No p'esó, p'enter humanidat, ta manda hopi inkomodo Hesus a sintié den un sentido di papia, pero e mester a pas'é. Pasobra Beibel bisa dor ku el a pas'é, awor el a bira un, kon nos a bisa ko'i? Den Hebreo kuater, e por kompadesé ku nos debilidatnan. Right? Sí. El a bira un sumo sacerdote pa semper despues tambe. Pasobra e por intercedé a boso dikon el a pasa den, el a feel, el a sintié. Right? Anto Dios ke tambe e cambio ei bira un realidad. Pasobra si e djis boltu nos mente, switche, bo ta bisa, Bo no sinti nada, bo no ta un testimonio pasobra ya koe nan puntra bo, ah bo stay huma? Ay si, koe ta gewoon koe ta nada koe ta amo. Kiko bo stay bo stay snoep? Ay si, koe ta gewoon den un frega y wowo koe a kita. Ma mira ke men unda e power ta, e power ta tei pero bo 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 testifica dje power. Right? Pero si bo a ripará bo ta bisa e e mi sa kiko ke men e koi. Pero Hesus a yuda mi vense e koi. Right? Mane Hesus eh, ora ku el a el a yega na e pan of e ke men e piedra ku e diablo a bis'é hasié bira pan, ora bon el a yega ku hamber einan. Pues pa bo mira detayes eh. El yega ku hamber. Si sa kiko ta nifiká tin hamber. para na e piedra ei ku e piedra ei por bira pan. Pero tòg no hasié pasobra diabel a bis'é. Right? Tòg kere ku no mi por biba di no di pan so sino kada palabra di Dios. Mi ta survive e kuarenta dia ei pasobra mi tin ku vense e e e apetiti kompletu. No mir'é? Anto despues el a kome, ke men Hesus sa ke ta nifiká pasa e hamber ei, ninga e apetit ei. E por konta. Ma mira, ta un ku a pasa den dje so por konta. P'esei Hesus no ta den un fregá i wowo, sino e kambio ta bin kada realis kada momento ku bo realisá Señor, berdad, e koken ta bon. Anto p'esei semper ta bon estudio dje palabra, ta huntu ku rumannan ku ta papia dje palabra. Dus, poise ami touch un koko bon para ketu riba dje of vise versa, abo touch un koko mi no para ketu riba dje. Dus Dios ta papia di hopi forma, eh, pa hiba nos e e berdad, e koken ta bon. Koken ta bon. Realisá, pidi forsa, vense. Ok? Ok. Anto ta sigui bisa abou. Pero, ah no, sorry, mi bula un pida. Sí. E ta bisa, mi ta bendishoná pasobra mi a wòrdu hustifiká sin obra pa medio di grasia. Ok. Des Romano kuater, seis te ku ocho. Hopi importante, eh? Ok. Laat mi pone asini. Dus ora ku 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 Dios a bini den e hòfi pa bin òf laat mi bisa asin, ora Hesus mes a bin komo Lamchi di Dios kita piká di mundu, muri na e krus, e ta ta eksigí algu promé òf el a saka su man promé? Pregunta ta. Mi se pregunta atrobe, sí? Sí, ke nos bisa, kiko Dios ta hasi? Ta verwagt di nos promé algu òf E ta hasi promé algu? Ya e a hasié kaba sabiendo ku hopi lo rechas'é mes. Ya. Juist. Ta p'esei e hustifikashon na promé lugá e no por tin obra den dje. No mir'é? P'esei mi e ta nos a kòrda e parti ku mi na Abraham a sali bai. Anto e ta bisa bo, Abraham a kere i a sali bai. Bo mira? Anto ora el a kere, e ta Beibel ta bisa bo esaki a wòrdu kontá komo hustisia p'e. Ke men di Eu e kerementu ei ta hopi e no tin obra na promé lugá den dje. E tin kere. Pasobra wak, atrobe kiko nos por hasi sin Cristo? Nada. No por hasi nada. Ke ben te na ora ku bo purba hasi un kos mes, aparentemente den bo bista e ta bon, bo a logr'é, Pero tòg e ta sin balor. Bo komprende? Dus e tin ki tuma lugá den Hesus, huntu ku Hesus, pa realmente bo vense. Bo mira? Dus p'esei mes e hustisia ta bin promé, sin algu di mi parti, laga mi bisa loke Dios ta na mi, e ta na mi gratis. Mi ta kere esei ta e mihó palabra, e ta na mi gratis, anto e ta na mi poder awo pa biba e bida eigenlijk, dus algu ku mi no tin di mi mes, pero sí loke ta verwagt mi sí di asept'é, hasi orashon, studia, sklama yudansa, pidi yudansa, dus e ta verwagt nos konekshon pa nos keda den dje. Right? Keda den mi. Esei ta e kos. Bo keda den mi, ami den bo, anto esei ta bai duna fruta. Dus e kombinashon di, no ami so ta buska moda di keda den bo, no. Souiso di di su parti e ta keda den mi, òf e ke keda den mi, pero ami tin ku mantené Hesus tambe den mi. Ke mehor Hesus, por ehèmpel, ta kansa kansa bisa oke, la mi lanta bai, bo bisa, no, keda un ratu mas Hesus. Keda un ratu mas, keda un ratu, no bai. Pasobra nos ke tin e e e komunion konstante ku Hesus. Tremendo. Awor, wak e ta bisa, Pero wak, kon ami ta hasi pa biba e bida hustifiká aki? Pasobra dikon mi tin un naturalesa pekaminoso. Kon ta hasi e ora ei? Pasobra, oké, bo ta yega na un punto bo ta bisa, oké, mi a skucha evangelio, Cristo a wòrdu prediká den e lei, e hustisia di Cristo, mi a komprondé ku mi ta bira un kriatura nobo, mi ta pidi Dios un kurason nobo pa krea den mi, E ta bai hasié, e ta e alfarero, ami ta e pòchi klei, e ta bai forma mi. Ku tur eseinan mi ta salbá òf òf hustifiká, no pa medio di mi obranan na promé lugá, sino pa medio di fe. Ok, obra ta un resultado eigenlijk di e fe berdadero. Ok, esei ta esei asina mester ta. Dus Dor ku bo tin e fe na promé lugá, so fe ta bin promé, e obra ta kompañá e fe berdadero den Hesus. A mir'é? Masha bunito. P'esei Pablo di pa niun hende no gaba. Bo hende, nos komo ser humano gusta e koi, right? Gusta gaba, gusta mustra manera nos hasié, nos, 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 nos. Pero Pedro a bai riba e ami, anto Pedro a sink. Pedro di, No, tur hende por ninga bo, pero ami si no. El a ning'é. Pasobra bo no por bai e guera aki sin sin Dios. Ta huntu kuné. So bo ta bai faya. Bo ta e sink òf bo ta e ning'é. Un di dos. Bo ta sink den bo bida spiritual òf bo ta ning'é den e tempu final. Ok. Awor, bin bèk. Pero kon mi ta hasi pa biba e bida hustifiká aki? Pregunta. Kon sta asi? Si bo ta bisa mi, ok, si bo tur e konai ta great, pero kon awo? Kon ta mantene mi ta mira ku mi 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 por e koe nau? Mi ta pensa ku mi ta e faya of mi ta fayando kaba. Kon ta hasi biba e bida òf mantené e hustifikashon aki, siendo ku mi tin un naturalesa ku ta pidi pa piká konstantemente? Kon? Pregunta Bai ta. den e Palabra di Dios i pidi tur dia p'es dun'é duna e Spiritu Santu pa yuda bo. Ok, tremendo. Bai den e Palabra di Dios tur dia. Ok, kiko mas? Hopi bon punto. Kiko mas? Si algo mas kisas? Pa medio di fe, ami lo bisa. Fe Ja. den, fe den Dios, den su promesanan. Mhm. Asina mes. Tambe ta un hopi bon punto. Pero tin un parti kaminda ta bisa ku Hesus a vense dikon, bon, pa medio di fe bèrdat, pero kua ta un dje puntonan importante mas? Un di e puntonan importante tabata ta pará skibí. E koe bo tin e vense tambe, ta pará skibí. Men fe den e Palabra di Dios. Ta p'esei bo tin ku bai den e Palabra pa bo por bisa ku e ta pará skibí. Si bo no bai den e Palabra, bo no sa. Bo no sa. Pasobra den e Palabra tin kòrda bon, den e Palabra di Dios tin promesanan. Promesanan ku bo por claim. Pasobra e kon mester den bo, eh? E Palabra mester t'ei. Pasobra laga nos bisa manera, oh, bo Señor, ma Nos bisa manera un oportunidad a presenta, no, señor, e koki ta un gange ta, right? Gange ta. Bon. Pero, si e promesanan te bisa, Señor ta bisa bo, si bo confia, kiko kiko. Ah, si bo tin e proverbionan den bo mente, dus e, e berdad. Salomon a bisa tal, inspirá pa Spiritu Santo. Ke, si e palabra t'ei, bo ta vense e malbado. So bo ta repeat, bo ta recall e palabranan den bo mente, Señor bo a bisa, e ta para skibí, m'a lesa, bo palabra ta bisa. Anto bo ta claim e koe, Señor, ami por e koe, dame power. Ami vense. Ke men, de otro palabra tambe manera Claire a bisa pa medio di fe, ke men e ko e asuntu ta si bèrdat mi por biba e bida aki riba mi mes, ta kon ta hasi, ta kon ta kuminsá. Pero si, dor di Hesus aki si lo mi por bai logra ku ei. Ami no por logr'é di mi mes, pero dor di Hesus si. Oke, i nan e verschil di mi, pa medio di fe mi ta kere ku mi ta bai logr'é ku ei si. No mira un negocio asinda. Inta sinta den nos mes, nos, nos ta faya, nos ta primiti awe, lubida mayan. Primiti awoki, lubida aki ratu. Eh, nos ta bisa no, awe si. Awe ki un siman pasa, luna bula ketu. Of bo ta bisa, ta ki m'a priminti ayer atrobe? Sí. Eh, maar bo ta mira gewoon, bo ta mira gewoon ku ah ta por nos un por di nos mes. Ku nos nos ta nos ta come short. Nos ta keda kai chikí, keda kai chikí, keda kai chikí pasobra ta parse manera ei awor sí lo mi bai logr'é pero bo a kai chikí. Anto p'esei e kòke ta huntu ku Hesus, Señor, mi no por, pero den bo nòmber. P'esei wak manera ora e nan ta saka demoño, e nan ta bisa den e nòmber di Hesus. Pasobra bo nòmber no tin power. Mi yega den e nòmber di Steven, wante ken ta Steven anto? Ai no, esei ta un gai tambe ku, ai no. A mira, pero si ta Cristo, e bisa no, wanta, wanta, e hòmber aki. Mi ke si a biba e bida, mi ke si a kana den e mandamentunan, e si stèm a bisa, esaki ta e Yu di Dios ku ta den kende mi tin goso. Esaki ta e Lamchi, esun ku a biba sin piká, esun ku pa e tur dia tin ku doble. No, e nòmber aki si tin power. Right? Ke men e no ta den mi nòmber, ta den su nòmber. Ei tin poder, ei tin outoridat, e diabel tin sali kore limpi bai. Right? Ke men mesun ku ke bida di ku nos ta biba, e bida ei den e nòmber di Hesus ta kuri ku kualke tentashon sin ke bira piká. Mira, pero e ta e ta nos nos fail hopi be komo kristiano nos ta faya den e punto aki. Nos ta kere e konan promé ei, pero ora nan yega na práktika osea kora bon e e parti aki, p'esei e e e e e lès aki tambe m'a titul'é dje forma e plan den di salbashon den eksperensia òf den práktika. Right? Enton bo por mira kada un promesa, kada un fase di e plan di salbashon, anto bo ta mira ku epa wanta. Ah, bo ta mira ku no, wanta un ratu, tin un stap ku m'a bula aki, un práktise stap ku m'a bula. Mayoria di nos, kasi tur kristian ta ta dal abou den e pida aki. Ta dal abou einan. Falta di fe. Tin bia eigenlijk nos un ke mes. Nos un ke vense. Si tambe tin otro ko, nos mes un ke. Nos a yega, nos a realisa ku un be, of hopi be, ku nos ke pero ei mes nos un ke. Kon palabra. Ami ta mira como sa di duda, duda tambe. Bo por mira como duda, bo tin duda e ori. Bo fe no ta ancra e ori. No, la la pone asina ke ya mi no ta mira como duda, pero loke mi ke menta, sta mi ta ku ehempel eh. Mi bisa bo sa por ehempel ku ya Nos bisa, bo sa ku Coca-Cola ta malu, pero bo sa ku bo por claim e promesa, bo sa ku si bo pidi Dios bo por vense keda sin bebe, pero bo no tin gana di bebe aserashon riba e kos, bo ke bebe. Bo koba de? Sí, e pidi men ke men ku Steven e duda, ke men e duda ku e koi no lo, lo ami lo no podi. Un style así. Tin bai den muchu, mi tin bai muchu orashon, mi tin e forsa ei, un style asina. Ja, esei, esei tambe tin, pero tin Pero be, pero tin be bo no ke. Sí, juist. Pero tin ora bo ta hasi algo tambe sin konsultá ku Dios. Tambe tin, sí, sí. Bo ta bai, bo ta hasi el'e, anto despues bis'é, Ai Dios, ki mi a hasi? Bo no konsultá promé. Mm, juist, juist. Esei tambe, pero mi, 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 mi ke bai mas n'e parti kaminda bo sa tur eseinan, bo sa kon bo a vense, so bo sa ku bo por hasi orashon, bo sa ku bo tin promesa, bo sa ku bo tin chèns di vense, no, chèns no, bo sa ku bo por vense si bo bai na rudia, si bo pidi, pero bo mes no ke. So bo tin gana di Sí. dal e Coca-Cola. Sí. Ja, bo a comprende, sí. Sí. Sí, berdad. Bo tin gana, anto despues ku bo kabe dal e ora bo ta bai wak, ok, bon, ya, en bai wak senta, bon berdad si no, pero Señor pordona mi, esaki ta e laatste be. Ante otro bia bo ta bai bo ta hasi mes konta bolbe bai pidi pordon. Sí. Bolbe bisa ta laatste bia. Sí. Pero un dia e spiritu ta kansa ku bo. Ja, sí, sí. Anto bo a bon, hopi be, esei tambe ta un kaso mayoria be entre nos komo kristiano. No ta ku nos no sa ku Dios tin e poder. Ta gewoon nos ta bisa, Señor, wantami un ratu, Spiritu Santu, i wardami un ratu pafó mi ta bin. Mi djis hasi do koki banda aki, es ka mi ta bin sega bo, tene man ku bo sigui bai. Kristian mi ta. Oye, pero mi a pausa mi kristianismo un ratu, mi hasi mi ko, despues bisti e bachi bek, manera nos ta bisti. Mi a kita mi bachi un ratu, despues bisti. Pero Steven, ami tin un prueba ku tin bia maske ku bo ke, si Dios bisa bo ta te aki, ta te aki, niun stap mas dilanti ni patras. Ta para, ta para e kos ei. Anto bo sa ku, ey, Dios ta traha, Dios ta ei. Yes, yes. Pero semper, kòrda bon, semper e ta Dikon, dikon e pide ki mi ta tresé dilanti boso? Den e parti aki ku ku nos ta tratando, e blòk aki, ku ta bisa kon mi ta hasi biba e bida hustifiká. E bida hustifiká, kon ami ta hasi? No. Kon nos ta hasi, ta bi e ta bira un posibel. Ora ami ku Hesus. Guiá pa su Spiritu Santu, esei ta hasié posibel. Pero apesar ku nos sa esei, hopi bes nos mes no ke pa e ta posibel. Òf si, nos ke pa e bira posibel dor un un toverstok. Pero tanten ku mi mes por praktiká mi kos, mi ta keda hasié. Enton esei ta kondishon di hopi kristian awe. Bèrdat. I mi ta bisa e ta pasa ku mi mes tambe tin ora, foral den wak bo bo por ta, laat nos bisa wak den e apetit te kogo nos tur tin un challenge riba dje. Te den e ta dal, e den e ta dal, so nos sa por ehempel, mi ta duna bo un ehempel, mi sa nos sa ku normal despues shete ora nos no tin ku kome. Pues e kurpa, e stoma tin bai sosegá pa e kabe hasi su trabou, kiko kiko, torna bolbe, pa e ora ei meinta bo lanta desayuná, ke mei ta bira un desayuno, pasobra shetor e stoma tin ku bai den ayuno pa e por traha ku loke ta tin denter e dia ei pa e kabe drecha su kos, pa meinta atrobe bo lanta, e ta ready pa meinta, pero hopi be ya nos haña un kon nuebe or dje nochi nos ta mand'é. Pasobra ya, anto esei tambe ta un parti eh, ku bo por ninga bo mento. Tin ora mi ta bisa rumannan ku tin ora ami mi ta want'é bon bon. Mi ta bisa te ta bai, kei no ta bai e no ta bai. Tin ora gewoonweg e gana ta surpasá tur sobrá kos. Bo ta bisa no, mi ta gana di dal un kobo aki. Kei mi ta papiando di kon malu eh, ke mi a bisa un kuminda malu. E por ta un kuminda bon mes. Pero ora bo kibra e siklo di e stoma, bo bo laga mi bisa e stoma ta trahando pa e e e pa bo por drumi eh tambe, pa bo por drumi dushi. Bo tin un dushi soño, bo ta kibr'é. Ta bo bolbe lag'é kuminsá traha di nobo bèk, anto e no ta bon. Bo mane no ta bon, e ta bai hiba despues na na otro kosnan. Anto ya, e apetit un kon masha felu mes pa ser humano. Anto tin be bo sa e ko, pero bo ta hasi e otro. Ke ben Dios yuda nos den e parti aki ta hopi importante, pero Dios por yuda nos biba e bida si. Tambe ta posibel. Esei ta e point. Mi por resumié, e ta posibel, huntu ku e yudansa di Dios, pero si bo a bon loke nos a studia den e les tres, tabata e morto di e ami, e deramentu i e lantamentu huntu ku Hesus. Tin nada ku ta kuminsá. Si e ami ta bibu tòg ainda, mi no por biba e bida manera mester ta. Mi ta keda kai, keda kai, keda kai, keda kai, keda kai, pero tin ku muri. Anto e koe ta ku hopi sakrifisio nos tin ku logr'é. Bringa kontra nos mes, nos mes boluntat. Señor, kita e koe, Señor, pasobra mi tin gana ègt di e koe no ta pas. Bo bringa, bo bringa kontra tur koe, pero ora yega na bo mes. Mira ku ta sinta. Yes. Ok, nos rond af. Ami Hesus lo duna bo poder pa bira yu. I ami ta poderoso pa warda bo pa bo no kai den tentashon. Esei ta um, Juan 1 diesdos ku Hudas 1 versíkulo 24. Ok, dus e, ya, Mateo 6 diestres tambe. Promé Korintio 10 diestres tambe. Ke men e ta yuda nos e ora ei, pakiko? Pa nos por bira yu. Ke men no tin excusa, eh? Ora ku nos apsepta Kristu, no tin excusa, e bida ta posibel. Pone, e ta posibel, pasobra Hesus ta duna bo tur e tur loke nos mester pa nos por bira yu i i mantené e koidame. Dus e ta bisa ami ku bo, sorry sorry, e ultimo parti, ami ku ta bo Kreador tin poder pa na bo naturalesa divino un mente nobo i duna bo e Spiritu Santu. Tremendo. Mente nobo. Mire, Dios ta bay haci. Tin pregunta so far? No, tur cos ta bon E splica. ta duidelijk. Sí. Sí. Ok. Yes. E men di nos tin pare ku e claim, pare ku e pidi Señor aki. Baral esun um, di mas vervelu di esun kaminda nos mes keko. Ku nos sa ku no ta kuminiente pa nos. Nos tin nos tin gana tin ora gewoon pa e koe no ta skibí den Bijbel me. Pa e koe no ta bin bin saka papi bin. E koe no ta skibí den Bijbel mes ni den spiritu profesia. E ta stroba nos di hasi ko. Ku nos tin gana di hasi. Señor yuda nos. E parti ei ta kada un di nos su realidat. Pero Dios tin e poder si pa por Ya, mi ta kere pidi nos tin ku sklama na Dios p'e kita, pa vense e ko ku nos me gusta. Sin pidi Dios. Esei ta esun di mas, esei ta esun di mas fefelu den tur. So si bo no gusta e ko, bo ta pidi Dios, Señor, kita e ko ei, pero si bo me gust'é, Dice Señor kit'é si, pero ainda no. Dame un chance un tiki mas ke koki. Dios yuda nos. Vamos reza. Tera di amor, awe tardi, awe nochi, Señor, nos ta yama bo danki, Tata, pa bo estudio. Tera di amor, nos ta mira ku en berdad ta posibel, di akuerdo ku bo palabra, pa medio di fe, pa biba un bida, Señor, den santifikashon. Kresiendo, kresiendo, kresiendo den grasia, halando i halando mas serka di bo, preparando asina pa bo pronto binida pa biba ku bo eternidat. Pero Señor, nos tin un problema, kada un di nos, Señor, nos ta struggle kuné, ta ku tin kono ku nos mes tin gana, Señor, di hasi. Nos sa ke ta malu, nos sa ke ta piká, Pero Señor ta gewoon nos, nos nos ke hasié, nos no ta nin hasi orashon o Tata tin ora pa kit'e, pa duna nos e e e sigui duna nos mas dje renabamentu di nos mente. Ma Señor Dios, nos ke hinka e parti aki den bo man, Señor, pasobra nos tur tin e lucha aki, individualmente, kada un di nos den nos den algo ku nos ta gusta. Sí. Sorry. Sí, Señor. Asina ta yuda nos ke parti aki, Tata di amor. Asina ei, Señor, nos por en berdad vense e ami, ninga e ami, pa asina, Señor, abo por reina. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus. Amen. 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 Rumannan, danki te aki ratu bon. Sí, blessings, blessings. Danki, doei. Te aki ratu. Sí, te aki ratu.